Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin, wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Yang kami muliakan, kami ta'zimi para alim, para ulama, para masyayikh, para asatiz dan asatizah, para pembina Pondok Pesantren Tahfizul Quran, para imam, ibu-ibu majelis taklim, para tokoh masyarakat, tokoh agama, para dermawan dan para donatur, para pejabat pemerintah, dan terkhusus kepada panitia pelaksana peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, pammase maraja pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba napaddibolai teppe'e ri lalenna atitta maneng, naengka maringeng ipakedo decengnge. Kita hadir di tempat ini untuk paddupai tanra pappoji marajata lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya ko irulle patamai pappoji maraja lao ri ale malebbina Nabitta, kita bisa menumbuhkan kecintaan yang dalam kepada Baginda Rasulullah, maka insya Allah orang itu engka jaminanna pole ri Puang Allah Ta'ala kelak bersama Rasulullah di dalam surga. Narimakkuannanaro, de'gaga pakkuraga okki lalenna lino berkaitan lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kecuali engkaki simata makkuraga, mammagi-magi nairulle maccuri salompe madecenna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi yakin Bapak Ibu sekalian, de' nirulle passukku tongeng yasengnge akkaccioreng lao ri Nabitta. Pastilah ada kekurangan. Karena Rasulullah adalah manusia sempurna yang dijaga oleh Allah, dia adalah maksum. Maka Nabi walaupun salah, sebenarnya itu bukan kesalahan, tapi itu adalah petunjuk. Maka wettunna massempajang Nabitta nallupaiwi sirakang, itu adalah petunjuk. Sebenarnya Allah sengaja napatakkalupai Nabitta. Nasaba kene de' nengka natakkalupa Nabitta dalam jumlah rakaat salat, maka kita tidak tahu bagaimana caranya mengganti salat yang kita lalai, mungkin satu rakaat atau dua rakaat. Jadi sininna anu engkae tassala ko Nabitta sitongenna tania kesalahan. Itu adalah petunjuk. Makanya Nabi itu dijaga. De' napada ini ko ini salah, tassala tongenni. Tapi iya ko Nabitta tidak. Justru itu adalah hukum agama. Narimakkuannanaro manusia yang memang betul-betul semua makhluk itu bertasbih kepadanya. Jadi, iyatu Nabitta, Pak, ko jokkai, sininna iyaro aju-kajungnge sibawa benda yang ada di sekitaran Rasulullah itu bertasbih. Aju-kajungnge ko laloi Nabitta itu hukum di hadapan Rasulullah. Itu begitu mulianya awan menutupi Rasulullah. Jadi, iyatu Nabitta, Pak, Bu, istimewa betul. Karena memang Nabitta itu adalah kekasih Allah. Makkedaka wenni riolo, de'gaga amala kaminang napoji Puang Allah Ta'ala pole ri atanna kecuali adalah salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Narimakkuannanaro, dalam kesempatan ini, engka tema nakka panitiata, kita aktualisasikan akhlak Rasulullah dalam menyantuni dan membina anak yatim piatu menuju Islam yang kaffah. Sedikit tentang masalah menyantuni. Makkui, Pak, Bu. Engka tu tau de' nalao padang mahsyar. Engka tu tau de' ditimbang amala'na. Tidak melewati titian siratal mustaqim. Ya, ku idi tau Wajo'e, de' tamelo lao antri okko padang mahsyar, engka lalenna. Ciatokki melewati titian siratal mustaqim, engka to lalenna. Itu hadis Nabi. Ya, makkedai Nabitta, engka ummakku matu tidak ke mahsyar antri. Nasaba nappai laigiri tauwe lao padang mahsyar, Puang Allah Ta'ala suroi malaika'na lao jempui sebelum sampai ke mahsyar. Kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, ke tempat yang sangat tinggi. Iya. Jadi engka tau tu ijempu okko malaikat. Aga passabareng. Bahkan dalam riwayat itu disebutkan, apa iya tu tau malalengnge matu lao padang mahsyar, Pak, natanrai. Makkeda engka iyanu, engka iyanu sibawaki. Jadi dia bisa melihat, sampai dalam hadis itu disebutkan, makkutana iyaro tau newae mallaleng, purani mallaleng sipolo laleng, makkutana, kegi lao fulan bin fulan, kegi lao yanu nateddeng, wasa sibawa moki ona mallaleng. Kemudian datanglah malaikat memberitahu, aja namusappai. Dia memiliki khususia sehingga dijemput, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Ia berkaitan sibawa tema yang diangkat panitia pada malam hari ini. Makkedai Nabitta ri lalenna iyaro hadis sero, nigi-nigi ummakku massidekka, de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Tau isidekkaiye de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Nah, itulah orang yang dijemput sebelum sampai ke mahsyar. Jadi ancaji umma'ki massumbang tapi de nisseng, de nirisseng makkeda niga tau isumbang. Iyaro tau yalengnge sumbangan, tau ibantue, de to nissengngi makkeda niga tau bantui. Nah, iyanaro tau naseng Nabitta ijempu. Tidak ditimbang amalnya. Nasaba nappai laigiring telo padang mahsyar, ijempu memang ni alena. Di pondok pesantren kita di sini ada anak-anak yatim piatu, ada anak yatim, ada fakir miskin. Ekang engka mo nomoro'na pembinana yayasan e tama. Tatalipongi bawanni pembina yayasan. Makkeda, "Engkaga anak yatim massikola ko tu? Engkaga anak yatim piatu atau anak yatim atau fakir miskin?" Ko makkeda engka, takkutanangngi siaga pakkamajana iyatu anakku tu siuleng, kalau dia membayar. Dia mengatakan 500.000. Tapodang banni. Tabe, saya mau mengambil satu anak untuk membiayai. Setiap bulan saya transferkan, tapi nillau tulungnga, aja natapodangnga niga asenna, aja to natapasiruntukka. Dan saya minta tidak usah disebutkan nama. Jadi tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga bantui. Iyaro matu anakta ko selesai okko makkapala, selesai massikola, siruntuki okko pallawangengnge, de nengka nirisseng makkeda idi pura bantui. Anak itu pun tidak pernah tahu kalau kita yang membantunya. Iyanaro naseng Nabitta, sedekahnya dirahasiakan dan juga rahasia yang menerima. Iya. Dessa moki massumbang na makkoro. Jadi kui pasipulung anak yatim, nappa bagian ngampallo, nampa isoting, iblender mopa iya. Iya. Karena itu kita mesti tahu. Pakko to siruntu, makkeda, "Oh, besok sidekkai anak, besok ubantu." Tapi kalau kita tidak pernah lihat, alena de to nengka nitaki, iyanaro tau naseng Nabitta tidak akan dibawa ke mahsyar. Tidak ditimbang dan tidak akan melewati titian siratal mustaqim. Iya. Jadi, ko meloki mappunnai jalan pintas, iyanaro tapake. Iyanatu nakkeda tau panrita pattarekae, iya tomi tu mulete ko melo ko lete. Iya ko cia ko lete engka tu lalenna, tapi amalannya khusus. Jadi, ini wasiat saya kepada para dermawan. Nasaba iya ko sumbangan pengakuan, makanja sah. Tapi tennia pa iyatu sumbangan-sumbangan sitongeng-tongenna. Bukan sedekah rahasia itu. Nasaba setiap ibadah itu, Pak Bu, memiliki tingkatan. Puasae engka tingkatanna. Passidekkae engka tingkatanna. Umrah juga ada tingkatannya. Engka tingkatanna, Pak. Sempajangnge engka tingkatanna. Sikkirie engka tingkatanna. Bacaan Al-Quran ada tingkatannya. Engka aga-aga naistimewakan metto Puang Allah Ta'ala. Waktu pun demikian, tempat pun demikian, orang pun juga begitu. Jaji, de'na pada-pada maneng tu gaga. Ayat Qurannya bawang, engka nakhususkan Puang Allah Ta'ala. Ada ayat kursi, itu istimewa. Ada surah Al-Ikhlas, itu sama dengan sepertiga Al-Quran. Itu istimewa. Ada dua ayat terakhir Quran, Suratul Baqarah, itu hadiah kepada Rasulullah dan umatnya. Sikkirie makkoto, ada sikir yang istimewa. Iya, sempajang sunnah, passidekka. Makanya makkedaka, tingkatan paling tinggi sedekah itu rahasia. Iyawana iyaro, jangan dihitung pemberian kita. Aja nedi malengi tauwe, pessangi tauwe malangi alena, tapi marejji mopa iya. Engka tau melo sumbang, yalengi gonci monro adi, kada lono muala. Nah, marejji. Apa iyaro ni sampai kali-kali makkeda iya ko nala manengi manrasa. Ya kan begitu. Nasaba engka tau yaseng Haji Mumpung. Naseng takkalai. Nah, itu makkeda di takkalai. Artinya dia mengambil bukan sesuai kebutuhannya. Iya. Iya, ko tau mappaham memang, ko maralai sesuai kebutuhannya. Tapi memang ko tau takkalai napalabang ki, marala matteru. Itu sehingga sedekah sepertinya agak berat. Makanya ulama kadang merubah, kada jabanna muitai kada siagani massidekka. Akka pajabawana nappa mukammu, mugettang ko tu mabberengi siagi-siagi nala. Ndak usah lihat. Iya, atau ko laccie tabukka bawani nappa talo ko tu dua lembar, tiga lembar, tale tau aja tite makkeda siaga. Iya. Jadi ada banyak macam. Tapi iyaro passidekka makkoro, kan engka tu passidekka nappitang, tidak masalah. Tidak masalah. Karena dakwah juga itu penting. Engka tau, Pak, nita kita massumbang nappa terpancing. Iya ko de nitete massumbang, ko de na to makkibu alena, de na melo, de na sumbang. Jadi sebenarnya mengajak orang kepada kebaikan itu dengan berbagai cara. Iya. Makkeda depa je na ikhlas, taroni, yang penting mabbere jolo. Nasaba iyaro passidekka, Nabitta pura natoro, dia meminta kepada Allah. Carana Nabitta pikkirikiki supaya salamaki. Makkeda iya napassidekka salah satu dari sekian banyak ibadah yang sangat disukai oleh Allah. Iya napuji ladde tu Puang Allah Ta'ala tau mabessae, Pak. Malabo. Orang yang gemar bersedekah itu sangat disukai oleh Allah. Makanya macawe pole suruga, mapole mabela pole ri neraka, disukai oleh para malaikat dan juga disukai oleh manusia. Ko mabessai tau. Tapi ko sibalikanna? Iya, ko makeddi tau e. Iya. Apa itu rasanya tau sengkani masekke makeddi? Pada-pada. Iya, karena bahasa atau Sidrap itu kadang berbeda. Makkeda, iya tau masekke, jalan. De sisa kasengaranna tu tau sekke. Tiga. Iya ko tau sekke mate, Pak, degaga dokter. Siga dini tau. Salaba ni. Makko itu. Iya. Iya nengka tau mate na mega tau terri massi nyawana, tau deceng iya tu. Tapi niga tau maderri massi nyawana, teko ka tau mate, tau mabessa. Iya nengka tau mabessa magala bantui padanna rupa tau, magala tu madingi tau, aga naseng teko mate, we labai tau ganja. Itu yang disebutkan. Dan orang itu tanda keselamatan. Iya. Iya ko tau masekke mate. Makkedani te, "Woi, labani pura metto." Iya. Tollosi massiara kuburu, naibaca senna ko kibure, ya, keddi pa tau biasa iya. Padahal buru di buku-bukunna. Iya. Aja lalo tau masekke. Makanya ini ibu-ibu e, iyaro ulawetta, Bu, aja na dipasilonjo-lonjo tu siku e, itu sitonra-tonra. Di tasumba-sumbangan ko masigi. Sumba-sumbangan ko pesantren. Iya. Na pasilapo-pasilapo, baine monri mi tu malai ko mate. Masa iya de na baine lakkai ta ko mate. Tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Iya. Ya kan? Makanya, Pak? Demi na, demi na, malam, demi na jujur tu pada nak kena hari. Iya. Iya, ko meki misalnya rewa bani matu patuda-tuda ni lakkai ta ko bolata tatanai ni makkeda, Pak, kira-kira mabbaine ki ko mate ka? Paling makkeda kita rogi ta. Kira-kira makko itu jawabannya. Iya. Iya. Mapparingerrang iya. Nasaba iya tu waramparangnge, ka iya mi niappunnai tu yassidekkang. Iya ko de niassidekkang, itu bukan milik kita, itu baru titipan. Makanya narekko matei tauwe na warisan dia tinggalkan disebut waris. Makanya itu warisan pindah ke anak. Jadi anak-anak itu punna sitanggungan. Itu titipan, cuma memang dari orang tuanya berlanjut. Tapi iya ko tassidekkangngi, manessa tappunnai. Makanya mega tu tau makkeda, harta tidak dibawa mati. De memang to tabawai narekko de tapangoloki akhirat. Itu aja kuncinya. Masa esso wenniki massappa na degaga tataroangengngi aleta. Na iya lino onrong lempa-lempangeng, tempat istirahat yang paling sebentar. Transit mi, pada ko to melo Makkah, leppangi Jakarta, dua ngesso, okkoro di alam kubur itu adalah hari yang paling sebentar sebenarnya. Nasaba magai, alam akhirat itu yang paling lama. Makanya, tapi onrong kaminang mappatasseleng-seleng itu laleng kubur. Nasaba degaga lalenna to rewe mappigau deceng, meloki matteru de to nadapi wettunna, meloki rewe de to nacocok. Itai amala e de nagenna, itai dosa e makaena, wija-wija pallupai. Iyanatu nakkeda to matoa riolo, wija-wijammu murennuang buta ciwali. Iya. Magi nakkeda buta ciwali, de nakkeda buta rapa. Yasengnge buta ciwali, engka mopa matanna siwali mila. Disebut seng buta ciwali to? Bettuanna tattutui siwali. Jadi kalau anak itu pintar, bisa terbuka dua matanya, artinya jalur pahalanya bisa dua. Tapi narekko de naingngerrakko wija-wijammu, tattutui siwali matanna, artinya makkeda buta ciwali. Karena kita masih mendapatkan pahala dari syafaat pahala namanya. Iyanatu nappa yaseng buta ciwali. Makkeda ko wija-wijammu murennuangeng, engka moje tu mulolongeng ko makkibbuangngi deceng. Tapi narekko isiwali itu, tapi iya ko naniakangngi untuk tau matoanna, insya Allah itu dapat dua-dua. Makkiro maknana. Tapi makkeda to pandita, iya ko tau laingnge murennuangeng, mutarapa. Tena, Pak. Iya ko bali bolae mani merennuangeng, aji pajai. Aja na to makkeda bali bola, silessurengnge lagi. Mega taneki, makasiari natalipongi anakta iyaro takiringi lao Juppandang, takiringi lao makkuliah koro. Makasiari natalipongi makkeda madisi-disi muki ga makkurani ga to manre. Iya mi natalipong ko cappu ini. Iya napurai kiring ma-SMS mani kadang-kadang kiring matellu. Maderri lalo de nappau-pau. Manessa tuoki iya apalagi ko to mate. Tenang na bagi. De tu tentu bawang ko di. Idi na manrasa-rasa makkareso sappa anre, pasipulu doi, maddojo ko pasa, wettungka maneng ita istirahat matinro tangesso ki, tuli galullui matae tajeng pangelli. Iya. Malani di bank supaya menre-enre usahae padahal tadi larinno. Iya. Engka sitoi pinrengnge gaga nallupai siwaja. Tega. Aga yakkaresongeng, aga pikiriki, tiada lain kecuali anak-anak kita. Jaji engka mawedding ni, engka mawedding nalolong ja, aja tu mancaji to kasiasi. Tapi iya ko mate matu nallupaiki sapuri pala. Tajami ga idi wija-wijatta iya makkokkoe makkeda nassumbangeng na matu. Tajami ga lakkaitta makkeda nassumbangeng, iya napura mabbaine pajai. Namo idi aroane makkoto. Iya ko mate, masa ki ade nallakkai baineta. Paling akko tari tellungesso mi terri iyatu. Tellungesso mi terri. Iya nagenna siminggu mammulani micawa. Iya nakkeda tewe siang anu manasa mate ni bapakna, iya nasaba ela yolo nikasi. Nagenna siuleng napendek ko Facebook. Sudah 1 bulan bapaknya meninggalkan, tak terasa. Nappa mala gambara menangis. Iya nengka naduda, makkeda sabar sai, makkeda itu makasih. Apa ngerti dengan rajin? Karena kadangkala kehidupan dunia ini melalaikan kita. Biasani alalengeng ko puncak-puncak. Padahal ini hanya tempat transit, onrong singgah. Onrong leppami cinampa. Pada ko to mangoto leppami ko warungnge cinampa. Okko miro mala boko. Iya, kehidupan dunia ini kan antara 60 70 tahun. Berarti 2 jam sitengnga, 2 mi menne lebbi. Angka nako ko sori monri kehidupan dunia ini. Iya, oh, kuma dodolanda. Iya, ko iya nappa laba maneng iya magani. Sempajang masijemmu. Gara-gara massappa warang-parang, alasanna makkeda to sibuk, pede nasempajang. Aga pasibui, mabbalu, maddara, makkareso. Padahal tau mabbalu'e dalle nasappa. Na iyaro tau massempajangnge tau lo siruntu tau puangnge matoro'i dalle. Jadi iyaro Puang Allah Ta'ala lena matoro'i dalle. Jadi itu tau massempajangnge tau lo siruntu Puang Allah Ta'ala. Jadi loki siruntu pangatoro dalle, nappa lo sappa dalle. Aja tosi loki sappa dalle, nappa tallupai pangatoro dalle. Salah-salahnya itu kapang? Namanya gare. Jadi iya Nabi waktu sempajang selain itu, alena pa matorokangi, nanaita malaika e bolata, nissa topa. Iya, iya mi itu nama dari salah bagi ko tim sukses. Iya ko malaika dia nakana salah bagi. Iya. Nanaissa maddupa-rupammi jalurna, engka tau yale dalle bermacam-macam, engka tau yale dalle Pak Bu nasaba magai. Dia membaca Al-Quran, Suratul Waqiah. Itu Suratul Waqiah, pada memang apa dua itu? Cuma lemmi jalurna, sama-sama menerima rezeki. Iya mi ko paggalung, rezekinya dari bertani. Iya ko pangaji itu nabaca Suratul Waqiah matteru, itu juga diberikan rezeki, tapi dengan jalur yang lain. Engka tu dalle, Pak, na Natutupi Puang Allah Ta'ala supaya madisingi matteru na de nassudi. Iya. Engka to tu tau, Pak, maka lobo dalle natama, tapi toli malasa, de paja mangongkoso. Tania, Pak, pura pole Singapura, de na memang inga. Iya. Dua tellu ya jamaahku pole Papua, pole Kalimantan, mapeddi ulu daku. Pabbura ja sanero naseng. Anu, Ustaz, pabbura peddi ulu. Daku na modres meja daku na te peddi ulu nasai iya ko model Ustaz, namo sitengah kilo ya de to napaja. Makko memang naseng rasa tau sogi. Nanti ku ilarang makundu-kundu ko itu kapang massumbang. Iya. Jadi itu kuncinya, Pak. Aja muta bata makkitu sitongenna, natutu jalur e Puang Allah Ta'ala itu. Iya. Engka tau, Pak, yaleng lasa, 3 juta, 5 juta massudina, nappa wedding sau lasanna. Engka tu tau, tau kiloro mi lao lana napaja. Magai? Karena Allah menutupnya. Itulah disebut dengan harta yang diberkahi oleh Allah. Jadi aja na iyaro makkeda pasipulu tapi magampang mui massu. Iya. Tapakanjaki sempajatta, insyaallah. Iya namakanja sempajangnge kan tu sipabbicara langsung kalau tero dalle. Iya ko to pura nasipabbicara tillauni. Mega lo sappai dalle halala tappo kita mudahkangi. Ijokkani. Iya. Maderri to tuda-tuda tetap pekkabawa pangelli de nattawa, tapakkeda bang elenga, elenga iye. Tapi iya ko de disalai sempajangnge, mattawa, mattawa, tapi de to nangelli. Pura sinagalullu, nacengari siro na nasekitar to, iyaro e pano siro regattu sisi dia, mak de diko purai. Nasatari jolo mita italiangnge, de digarewa. Iya, makkotu. Jadi itu dalle, dan nawa nantoro Puang Allah Ta'ala, serahkan sepenuhnya. Makkeda to panrita, na de'pa mujaji napattentu dalle'mu. De'pa mujaji, napattentu me Puang Allah Ta'ala makkeda dalle'mu iya siko umuru'mu iya jodohmu matu, makkuaku matu iko, napattentu me. Iya. Nappa nikka malaika isuro bagi de namungkin salah bagi. Iya manna lu tayakini. Makanya Sayyidina Ali makkeda, engka je te koro mabbagi anu nasai. De, na iya tu ngurus ya, na kalau massempajang. Makkeda engka je te, makkeda-keda naseng pesan. Na iya ko dalle ko namo ko sumpana na dua to. Kanja'na keyakinanna. Ina ko dalle ko naseng namo ana bawa lo ko tata rewa lo ko iya. Makkoni tu biasa Pak nakata. Kalau lisu lo dottoro e, mapparessa, mapparessa, makanya kanja, kolesterol makanja, asam urat na degaga, tekananna makanja, makanja. Tapi de memang matinro matanna. De matinro matanna. Tuli masela, namocoki billupa nasatto tau. Iya. Magi nasaba engka gaga butuh melo ilakka. Iya. De natennang. Makanya tu tau kasi-asi, Pak, maka nyameng, maderri maka ega anakna. Iya, sitaung mi jaji si anakna, maka tenang. Tau sogi e, rejji paga. Iya. Makkiro, dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu kuncinya dalam kehidupan, usahakan inengka wakkapatta. Ya moro, engka anak yatim, aset itu. Lette tama suruga. Jaji aja mota makkeda depa iya ulle ikhlas ladde, asubani jolo. Engka mo paddoangenna Nabitta. Nasaba naperhatikangngi Nabitta mappammula ri majjoloe. Sininna yalengngi kesempatan massidekka ko Puang Allah Ta'ala, isuro manengngi millau doang. Umma'na Nabi, Nabi majjolo. Suro millau doang ko pura massidekka. Jadi, tapi iyaro Nabitta mappikkiri makkeda, engka tau massidekka riya, iya sengnge riya puji riali, melo yacang. De to nakkeda apa tu, de nappitappa de, namo makkeda cuku-cuku iya tu, ko melo metti yacang. Iyana metto na masalah koe, masalah yo ko makanja ko namo akkatellu tagora de na madigaga. Ko metto mi monro, kuini ai. Jadi iyaro Nabitta naisseng makkeda iya passidekkaewe matanre potensinna riya, naiya ko sedekah riya masalah. Jadi millau do, mengillau Nabitta, "Eko, talengi keistimewaan ummakku. Aja naiya massumbangnge millau do, tapi iya mattarimae passidekka." Nah. Iya. Nabalik Nabitta to. Iya nabi-nabi majjoloe tau massumbangnge millau do, iya na pura na massumbang, millau do no, iya kesempatan. Tapi Nabitta de, nabalik. Puang, yang berdoa adalah yang menerima sedekah. Nah. Meka tanai. Tillau doang moro te ko puraki nasidekkai. Makkatoji itu to yalengngi aga mangicci bani napa makkeda terima kasih. Namo de na langsung mokkoro tillau doang, ko engka gaga tau malingi agaga. Termasuk sebenarnya pondok pesantren itu, Pak, Bu, jika ada wakafnya orang, bikinkan amalan para santri itu, ko pura massempajang parellu, khusus doa tolak bala untuk para pewakaf. Mestinya. Saya di pondok itu begitu, setiap malam itu ada Yasin Putuh itu. Memang itu dibaca khusus anak-anak dan itu untuk doa tolak bala untuk para pewakaf. Iya tona riassumbangengngi itu ke pewakaf, Pak. Iya. Jadi de tono ko tu makkeda pada saat naserakkangi, okko toni tillau doang. Makanja sa, tapi namoto rewe lao bolae, to massempajang, nappa ki ukkuru millau tong. Nah, ketika ada orang bersedekah. Iya. Illauna ko Puang Allah Ta'ala, ko talomoiyangngi dalle'na, ko tapassalamai, ko tapabbarakka, itu tona tatolaiyangngi iyaro nabberengngi lebbi maegae pada iya daripada nabbereng. Itu. Tillau doang. Jadi, makkedai Nabitta, tau mattarimae Puang, tali kesempatan millau doang. Tania tau massidekkae. Magai? Makkui pikiranna Nabitta. Nasaba iya tau massidekkae bisa ria, tapi dena mungkin ria tau mattarima. Meka tanaiki, kira-kira ko engka tau yaleng passidekka natarima ro passidekkae, engka ga ria? Degaga kan? Yang bisa ria itu yang memberi. Makanya diterima doanya orang yang menerima sedekah karena dia dalam kondisi senang. Nah, makanya aturanna agama itu, ko engka agaga yabbereng, usahakan iya makanja'e. De to tu nakkeda iye puji ladde'e, de, iya makanja'e ukuranna. Aga bettuangenna wedding tappake, tidak ada cacatnya sama sekali, bettuangenna maladde masola cacatna, nasaba magai, supaya mario marennui tettarimai. Iya. Aja nakkeda yang penting bantuan, nalenni lipa tauwe, pa akkaduami napake, makkikking nalettu bitina. Nalipa ta 10 mi 50. Iya. Aja tona iya makanja ladde, iyana lao tengnga-tengnga, apa iya tosi tu ko iya masoli ladde. Jarang tosi napake, apa manennesi. Iya, denni lipa BHS iya tu tasidde juta sitengnga dena napake lao massempajang, lao pi botting napake. Iya makurang pahala toi. Iya lengi masempoe makkitangnga to pake. Itu gale. Makanya iya sikanja-kanjana iya lao tengnga-tengnga. Iya. Pak, iya makkunrai ko kampokku, de nappa ko Sengkang. Iya ro pakeanna makae soli, okko pi bottingnge napake. Iya. Padahal sikanja-kanjana itu pakaian digunakan untuk hal yang baik. Iya. Tausahakan. Nappani makanja tu ko pakkapalakorangngi sidekkai, gurunna pakkapalakorangngi sidekkai, panitia masigi sidekkai, imang sidekkai, nasaba dia adalah orang alim. Makanya khairul mal ar-rijalul saleh. Sikanja-kanja'na waramparang iyalengngi tau makanja agamana. Nasaba de na mungkin napake boto. Iya. Sama kero. Jadi khairul mal rijalul saleh pokokna. Iya ko meki makanja waramparang itu matotta riolo tu. Iya nengka imang. Magampa tu nasidekkai. Magai, majami ko nalai bawangi, nolli di mabbaca doa pura nasidekkai, magai. Karena dia yakin bahwa barakka ero, icaccara to panrita riolo, makkikualala supaya degaga tabbe degaga lao salah. Illau doangenni okko imangnge. No, makkeda iya ko de ditarima paddoangenna Pu Imang, tau panre. Apa makkeda Nabitta, iya ko mupanrei tamummu 40 essona 40 wenninna nappa cappu ko wattanna. Salameng kamu iya tu anre ri laleng wattanna ko pura mupanre, de napaja nillau doangeng ko malaeka supaya naturungi ko barakka. Iyanatu nakkeda de panrei Pu Imang ko pura mabbaca. Terus suri mate ko de napura manre. Dua ni pada nongenni. Apa dena iya manenna imangnge tarima doanna? Mappangewakang mai bainena nalo mabbaca doang. Iya, itu dikira. Okko sionna anre. Tapi mannawa-nawai, tassakkakang mangopi anre, alengngi ampello. Beje nallengngi songko, nallengngi sandala napake lao masigi. Metta itu napake. Mappikkiri mopi, tania Pu Ima bawa me panre, anakna siba bainena Pu Ima, dena mungkin lao salah. Alettina, itu napabbincang. Jadi, ko de ditarima paddoangenna, barakka'na anre de lettu. Ko de ditarima anrena, isa nampallo. Ko de isa nampallo, ya bincang Pu Ima. Jadi, degaga leppa iya tu. Degaga leppa. Jadi, apalagi ko tama maneng iya leppae, iyana riaseng maddennuang sukku ri lalenna minasanna ri deceng. Iya. Makanya magampang, nasaba ilo doang matteru. Apa iya jadi dibutuhkan yang pappaddoangenna mi malaikat. Jadi lo doang ni malaikat salama ni. Makanya itu sitongenna Nabitta jarang ladde tu lo doang alena. Yang paling banyak dia mendoakan itu umatnya. Iya. Idi imang ya tillo doang aleta. Makkuttara tillo doang. Idi guru-guru sikola, imonri pi tillo doang aleta, komiki tillo doang aleta. Anak-anak muridmu yang kau doakan, tirakati satu-satu. Dikiringi Fatihah ko meloki matinro, atau bismillah kasi sebbu tabaca nappa tahadiah kalau ko sininna santritta. Iya. Bacangi ro, illo doang. Imonri pidi makkuami tu Nabitta, dia lupa mendoakan dirinya. Yang paling banyak mendoakan umatnya. Bahkan makkeda Nabitta, "Ummati, ummati, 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 umatku." Male, mana tania alena. Sebenarnya iyaro Nabitta maladde'i, nasaba dia mengatakan, "Ini adalah tanggung jawab saya." Amanah itu, Pak Bu, de namarejji. Makanya makkutega guru, makkukua pattareka, mitau tu mala murid nega, mitau mala murid. Iya. Karena tanggung jawabnya. Pui di makkokkoe de, oh, pasimpulungngi, yang penting maegai. Iya. Iyanatu nakkeda gurutta de, namoje tu manu nakko mangerrangi na mega ladde tellona, mega tu amporo. Iya. Iya. Namoje tu 10 mi ko makanja mi batemu merreng. Daripada musanrani anak-anak de gaga manessa. Iya, itu. Tapi aga tona mi goreng ni nangka manatti to matoa anak-anak naseng masola ni tu de namutu tama, batak mani. Iya. Iya, jadi memang berat. Makanya Bapak Ibu sekalian, nalengi amanah Puang Allah Ta'ala, nalengi waramparang, natitipi lao ri, ternyata di punna. Iya tu gagai, Pak, ya ku tanaman tu betul. Iya. Makaraji. Waju-waju yakkutanang, waramparang yakkutanang, yakkutanang maneng tu, oh, tu yakkutanang. Iya. Bahkan kamara ko tu boleh ko de nengka diunrui itu dipertanyakan semua di hari kemudian. Ini makkunrai penne, siru, cangkiri, piring, kamara. Iya. 12 losi, tak 20 losi de kan nanre. Penne plastik ni nanre ko memang. Padahal make ga piring, ga penne. Kemana ini cukup lama ni? Cere kristal mako to, pammulai manenni gangka maraja. Mappammulai kristal itu nggak gangka ya tu lala-lala kemana. Tapi dia tu nak keniru tu boleh biru monro. Tadi pas tu ninu ida nengka. Ya ko memi ya mo cere panna wosi tu ni napake. Ya ko sapu ina bawa lo pasai na tempele. Di mangoa mata ni. Jadi pakai, jadi pakai. Iya. Coba gare, tanam-tanamai gare, siaga mi waramparang ko bolata tapake. Tanam-tanamai gare, nappa tahitung iyaro de nengka tapake. Nappa ipertanggungjawabkan tassiddi waramparang itu dengan sekian lamanya dihisab. Tanam-tanamai. Iya, ai, marajin. Iya. Iya, apa maega, maega makkunrai makko, mellini ambala silojo-lojo de to napake. Penne makko to kemana naseng hadiah, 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 tama maneng bila mari. Iya ko mappabottingi masih open nih. Dengar. Nama. Tapi de to nakko tau Wajo ini de. Ada. Mapparingerang apa? Iya. Banyak hal yang kita tidak gunakan. Makanya itu tomatoatta riolo ko engka gaganna napake nareppa, nappa makkeda we mattuju ni atu. Bettuanna de'na ni akkutana matu to usuri monri. Iya, makkuami tu yo mai ko reppa, maka sola siko ha. Pura sia tu. De sikirina na iya tu. Sikirina. Pakeangnge ku ipake gangka madusa nasabbo ni ada to lain. Iya. Memang ko baju-baju mani makkokkoe ini mani. Namake ka makkunrai namo baju na nalupai to. Terus itu ji baju makko balona nalupai. Iya. Makkunrai e, korone detto. Ini penting saya wasiatkan. Jangan sampai kita lari di sini. Pertanggungjawabannya, oh ya, mana Pak? Itu Nabitta lima pasang ni bajujunna. Lima pasang. Aja muiri na lima. Namo 10 mi lima. Lima pasang bajunna Nabitta. Engka bajunna napake lo mammusu baju besi. Engka bajunna napake Nabitta kalau dalam sehari-hari. Engka tu baju sempajanna itu dua. Baju sempajanna Nabitta dua. Engka cidi makoco-koco, engka cidi malampe itu hadiah. Jadi, kainnya diberikan hadiah, kemudian diminta untuk dijahit supaya cukup dua pakaian. Iya tentu apa yang makkeda. Engka wajujutta melo tapake massempajang, pakanja-kanjaki jolo. Tanawa-nawai iya makkeda makanja muga wajuju pole kenroi. Halala muga di welliangengngi. Tapake apa tapake. Pa makkeda Nabitta engka tau melli pakeang 10 dirham, 9 dirham dihalala, engka ciddi dirham diharang, nappa napake massempajang, pura de nitarima sempajanna. Nabitta makkeda. Iya, makanya ro aja na sembarang waju-waju tapake massempajang, Pak. Makanya ko melliki betul-betul makkeda, iya na gaga e, mapaccing tongeng kasi e, di ku de gaga campura-campuranna. Bettuanna di mahalala to mappoleanna. Iya naro, talianna waju-waju. Iya naro tapake massempajang. Aja na taganti-ganti makkeda maega rupanna pake massempajang. Iya naro tapattetta, insya Allah. Iya. Nabantuki khusyuk tu narekko iya pa dipake waju iya massempajang, ko dipake massempajang. Iya tapura massempajang taluluni. Iya, tatolei pakeang lain. Insya Allah. Itu salah satu juga adab dalam beribadah. Anak-anakku yang penghafal Al-Quran, pasengi. Napaseng ladde tu tau panrita. Kenapa Rasulullah itu pernah ingin mewajibkan siwak? Pura Nabitta melo pawajib iya tu siwak, tania sikat gigi, apa sikat gigi kan modern. Siwak kayu itu. Tapi mappikkiri Nabitta, weh, matana memberatkan lo ummaku. Apa kene nawajikangi Nabitta siwak e, Pak Bu, jaji tette'ki ko to melo massempajang bersiwak. Pada jenne, iyanatu siwak e, melo wajikangi Nabitta, tapi mitau iko memberatkan sehingga Nabi tidak wajibkan. Tapi sunnah muakkadah. Jadi makanja tu sitongenna iyatu siwak e. Na maka boy dibalu ko tolong ko namo jo ko disengka mega to dibalu. Salah satu sunnah siwak itu. Iya. Salah satu sunnah itu dalam agama yang sangat istimewa itu siwak. Engka to tu barakka'na siwak e, Pak. De'na mau batai ko bersiwak. Barakka'na tu siwak. Kemudian gusinya itu tidak bengkak. Nasaba iyaro ajuero engka memang to campuranna ero ajue, selnya yang bisa membunuh bakteri di dalam mulut. Itu siwak. Kemudian mempertajam juga daya ingat. Itu barakka'na siwak. Di salah satu sunnah yang sangat istimewa itu. Cuma mega mini makaleleng ini tak kuman terus nak sobat kusina paling kantor sih kan aga situ. Iya kan begitu. Tetapi dia terbiasa kan makan apa terus nak gosok kamu kusina paling kantor sih. Itu siwak itu tidak bisa terbakteri karena memang ada pembunuh bakteri. Nah, makitu. Cuma kan tu carana maka direndam jolo sebelum dipakai. Tausahakan ni namo sunnah-sunnah sederhana. Tapi ubasa ni malu nak pakai kepala kau. Makui. Saya selalu juga pesankan anak-anak itu di pondok. Makkedaka, iya ko melo ko mangaji, Nak, iya pekko de mubersiwak, assikat gigi ko, atau berwudu. Nasaba magai, Al-Quran ini adalah kalam mulia yang pernah lewat di bibir mulianya Rasulullah. Jangan kau ucapkan lisanmu dengan kalam-kalam ini yang pernah keluar di bibirnya Rasulullah ketika mulutmu dalam keadaan kotor. Iyatu akorangnge kalam mulia. Dia pernah lewat di bibir mulianya Rasulullah dan juga dari malaikat Jibril, langsung dari Allah. Iya ko macarepai timummu mupalaloi okko tu, engkau tidak memuliakan Al-Quran. Iya, makanya tu makkapala Quran ni, iya ko meki mengaji, meki makkapala, mestinya bersihkan dulu itu. Nampa ni tu pakkapala Quran, de nawedding tu kapau-pau. De nawedding sembarang napau, karena Al-Quran tidak bisa melekat. Pasti dia akan hilang, tercabut. Jaji najagai tongeng patu, jadi de tu namagampang. Iya tu ampai makkadaka, magi pakkapala Quran yang bisa memberi syafaat, karena memang orang terjaga. Iya. Jadi ko de tulle makkapala, kita cukup mencintai penghafal Al-Quran. Iya tonaro, ibantuni, sebab anakta maderri de tulle makkapala, ibantuni pakkapala, insya Allah. Masa mana de najello matu tama suruga. Namaccoki natedde indo, nabawa. Ada orang yang bisa dia beri syafaat, apalagi ko tabantui, itu luar biasa. Itu ji nasiaga, Pak. Iya. Makkadaka onna anak-anak e, wija-wija itu ke keluarga e, syukuruki ko ningerang. Makkadaka paling masija nalupai ko to mate. Makanya maderri ko to mate tu makkate, siaga esso ni mate ni anu nasa, 40 na esso nakaroi. Baru-baru moje sedih. Nasaba de metto dipikkiri kita. Iya. Kede tissengi maga sija'na nalupai kita ko to mate, na degaga to tajampangi. Iya, ne film ma itu ya, selesai, ko to pole na masera kubur. Dena tu lenni urusu. Itu semakin cepatnya kita dilupakan ketika kita meninggal. Maga di ko to pole la kubur, dena bingerai. Idi na bau tanai, manessa mappahangi agama tu lilo massapari mammaulu maga. Mega tanai, akkasiaga tasiarengi burukna tomatoatta iya mate lalenna sitaung. Akkadua. Makkada kunru. Akkadua meti siarai. Na 360 esso lalenna sitaung. Berarti 354 esso na de nengka lao massiara. Duangngesso mi, iya mi naganna tellungngesso ko pura mappabotting. Pabbotting parellu mi napasiara kuburu. Itani gare. Idi lagi mappahangi agama, akkadua mi massiara, apalagi wija-wija mate. Iyana de na idi taroangengngi laleng aleta manrasa. Akkibua memangngi wakka. Engka gaga iya cinna iyanre, Pak, itahang nasaba engka melo. Mappasipulung iki yaseng alena. Nigi pasipulungngi wija-wija, mateki matu nalupai mate. Maga. Apalagi ko meloki bulu ina makkacoca laleng tama na mamoto baru, aga naseng, ai, aja na jauh tollo. Makaraji mabbissa oto, tena. Iya. Padahal idi makkuraga wettu tatuo. Iya, de tapassadiangengngi bokong aleta manrasa kita. Iya. Iyanaro na okko makkeda ulawetta, tapakei ulawetta, taroki ulaweng, tapi mesti engka to wakkapa. Iya. Warang-parang makkoto, mesti engka wakkapa. Bikin wakaf. Idi aroanewe aja tale maneng je baineta dita. Iya, maka to itu baine ko yalengngi dita pada na parewai. Iya, itu baine makanja, ko pura pampengeng di, langsung tu makkeda, butuhkan maki, Pak, tillau. Woi, makanja ladde baine. Kamu baineta makkoro? Makkoro baineta. Ko talengngi di, tappa nabaca, "Alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah, masya Allah." Nappa dilolongeng, we, tapabbarakatang ko kasi lakkai ku tapassalama. Nappa napodangi kada, "Pak, uparakaiangngi tu dita, tabutuhka kamai, tilomui." Iya. Makkomoro baineta. Tatolai kita sappai makkoero. Atau tapaggurui, kada paki mahe. Apa aja makkunrai maka je nyameng papu. Dega caula lomo iya makkunrai tama suruga. Aja je iya tu ditangkalinga makkeda mega makkunrai tama ranaka, mega memang na makkeda Nabitta de nakama lino ko de nasiddi banding 50 oroane makkunrai. Na 50 makkunrai ciddi oroane perbandinganna pendudukna lino nappa kama lino. Iya ko makkeda Nabitta mega makkunrai ko naraka cocok dan 50 memang ko tu na siddi mi oroane. Iya. Aja tamaseleng. Namo pada-pada mi jumlana roane makkunrai tama suruga, tama ranaka kan. Na 40 ketu sesanna soro. Perbandinganna he. Jadi aja ini tama rio to siaroane makkeda cedde mi aroane tama idi kamma. Iya. Jadi ini makkunrai upasengi. Kapakajaki maka tu gale tiang salamakeng maka ega. lakkaitta, wija-wijatta, namu jakkai nyudo'na nana'ki palennako wae rinung aroanewe, itu pengganti jihad kata Nabi. Iya. Nasaba iyatu napoliorenno aroanewe ko rewe nateppai duppai. Makanya Khadijah itu napalio Nabitta ko poppanna, napa nasapu-sapu ulunna. Kadang dia tiup-tiup umum-umumnya Rasulullah. Kak, tanaiki maderri mo tapalio lakkaita ko poppanna. Marajin memang. Iya. Itu jalurnya itu. Jalur itu, jalur keselamatan, barakka. Iya. Tausahakan kita yang banyak berdoa, makkunraie niga millau doang, anakta tillau doangengngi, lakkaita tillau doang, nasaba jalurna paddoangengngi kaminang masija itu ada pada jalur istri. Tiga wanita istimewa itu, ibu, karena semua pintu langit terbuka ketika dia mengangkat tangan. Istri, tiga kali lebih cepat doanya mustajabah dibanding suami. Anak perempuan, karena dia bisa memberi syafaat untuk ibu bapaknya. Istimewa tu, Pak. Iya. Tapakkeguna tongengngi. Iya, aja na tuli mega maddadeke jero lakkaiku makko-makko. Wih, tania tu ampai ya lengi lakkai bermasalah makkoro supaya kita dekat dengan Allah. Aja tosi ni pertama ko Facebook e. Gari jimpe si bapakna. Manengka? Ndak usah. Cukup komunikasikan kepada Allah. Iya, kadangkala masalah itu ya lengi memang tujuannya supaya kita dekat. Pak, mega tau, Pak, ko de dialeng masalah, de nassempajang. Macanring pi lakkainna nappa moto mattahajju. Wettunna makanja mappoji lakkainna, puah, sininna warungnge naruntu maneng. Majjadwal lao rekreasi, sisenna macanring lakkainna nappai moto mattahajju. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Magi macanring lakkainna. Nalai deceng, na de nattahajju, kede de nacanring lakkainna. Jadi begitu. Jadi kadang-kadang ada masalah itu baru kita dekat dengan Allah. Jadi sebenarnya itu bukan siksaan, tapi cara Allah memanggil kita supaya kita lebih dekat kepada-Nya. Kemudian, makkeda onna anak kita ini yang terakhir, karena anakta okkoe ada wakaf, usahakan engka andilta, namo de napenuh, makkeda 500 sebbu, 200 sebbu, usahakan ya. Engka amala, namo beneta de to nisseng. Jangan kasih tahu istri. Saya punya kisah gurutta itu, Syekh Mahfud Termas. Ada dia baca kisahkan itu, seorang penghafal Al-Quran 30 juz, namo anak-anak de to nisseng makkeda mapala Quran apa. Pekerjaannya itu dengan masaki serri nappa nabalu ko pasaping. Setiap hari itu pergi malomi masaki serri nasappa untuk dia jual, kemudian dia kasih makan anak-anak. Tapi orang ini habis Quran 30 juz, tidak ada yang tahu. Nanti meninggal, ternyata ada orang Arab yang datang karena dia salah seorang waliullah. Ternyata wali, kayak rakyat makkeda dia penghafal Al-Quran, dan dia adalah guru kami. Jadi engka tu tau, Pak, ada khususiahnya. Jadi mesti engka aga-aga dinissengi tau. Idi mena Puang Allah Ta'ala. Ya ko engka nasussa yoloi, tapake niaro, ko talenga barakka'na ya pakkasiwiang ku tapaleppakka pole ko masalah. Itu namanya bertawassul dengan amal soleh. Kega amal apa dipakai bertawassul? Itu amal rahasia. Iya ko nampak imarji. Karena mau menggeser sesuatu yang tidak nampak, mesti menggunakan yang tersembunyi juga. Iya ko kita maneng itu imarji. Tanpa nama karena Allah. Pak, mega tu iya tu. Iya ko 50 sebbu, 20 sebbu karena Allah. Iya ko 1 juta senna teppu. Iya ko 1 juta haji anu. Tapi iya ko 20 sebbu karena Allah. Wah, asenna Puang Allah Ta'ala nappenangkura ko 20 sebbu. Iya ko 1 juta senna napake. Jadi kadang-kadang juga adalah sholat. Ya, mestinya ko 1 juta asenna Puang Allah Ta'ala karena Allah. Iya, itu. Ya, 1 juta. Iya ko 5 sebbu mi teppu memang ya serta. Haji do upa, 5 sebbu rupiah. Iya, itu untuk menghinakan diri istilahnya. Iya. Kadangkala kita akan sembunyi di balik karena Allah. Itu. Ini penting juga saya wasiatkan. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله. أغثنا سريعا بعزتك. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، رب العرش العظيم، رب خالق كل شيء، رب الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا سيدي يا أبا بكر. السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين. يا الله، يا عزيز، يا غفور. Tuntun kami ke jalan yang Engkau ridhoi, ya Allah. Jaga kami, ya Allah, untuk senantiasa beriman dan bertakwa di sisi-Mu, ya Allah. Kuatkan kalbu ini, ya Allah, untuk senantiasa beribadah kepada-Mu, ya Rabb. Ya Allah, ya Aziz, ya Ghafur, tumbuhkan cinta dan kasih sayang dalam kalbu kami kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kami rindu ingin bertemu dengan Rasul-Mu, ya Allah. Beri kesempatan kepada kami untuk menatap wajah Rasul-Mu, ya Allah. Beri kesempatan kepada kami untuk menatap wajah kekasih-Mu, ya Allah. Jangan Engkau memanggil kami dalam keadaan tidak pernah melihat wajah Rasul-Mu, ya Allah. Kami mohon, ya Allah, lembutkan hati kami, ya Allah, untuk senantiasa cinta dan bertafakkur kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabb, kami hadir di peringatan Maulid ini tidak lain adalah untuk berusaha mendekatkan diri kepada-Mu, ya Allah. Juga untuk berusaha mendapatkan cinta dan syafaat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabb, pertemukan kami dengan syafaat Rasul-Mu, ya Allah. Pertemukan kami, keluarga kami, dan anak-anak kami dengan syafaat Baginda Rasulullah. Kami rindu dengan syafaat-Mu, ya Rasul. Kami rindu dengan syafaat-Mu, ya Rasul. Kami rindu dengan syafaat-Mu, ya Rasul. Pertemukan kami dengan syafaat-Mu, ya Rasulullah. Jadikan kami sebagai hamba-hamba pilihan di sisi-Mu, ya Rabb. Lembutkan hati kami untuk cinta kepada Rasul-Mu, ya Allah. Kami tahu hati kami masih terlampau keras, ya Allah. Hati kami belum lembut, ya Allah. Ibadah kami masih jauh dari kesempurnaan, ya Allah. Salat kami masih jauh dari kekhusyukan, ya Allah. Ibadah kami masih Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم اجبر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج أمة محمد صلى الله عليه وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. اهدنا الصراط المستقيم. آمين، آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.